Шихап хәзрәт татарының түгел, гомумән Төрки дөньяның атаклы тарихчысы. Анале күпләрнең уйлаганы юк, ул татар тарихын гына язмаган, чөнки ул язган төрки татар тарихын чынлыкта. Һәм бөтен Төрки дөньяда иң беренче милли тарихны язучы ул бер үк вакытта. Әмма шуңа да карамастан, Шихап хәзрәт тарихчы буларак та, дин белгеч буларак та бик начар өйрәнелгән Татарстанда. Һәм гомумән мин әйтер идем, бу эшләр алга таба эшләр әле эшләнгән кана күп артыграк. Менә Мәрҗәйнең әсәрләре чыгарылмаган, аларга күпчелеге, абсолют күпчелеге, комментарийлар эшләнмәгән. Бу эшләрдә алга таба эшләргә туры киләчәк. Шуңа күрә безнең хәтта дин әһелләре, хәзерге заман дин әһелләре Мәрҗәйнең кем икәнлеген бик төшенмиләр. Чөнки алар төшенсәләр, бүген монда тезелеп утырганнар, дин әһелләре юк диярлек залда. Менә бу кызганыч әйберләр. Шуңа күрә тарихчыларга һәм дин өлкәсендәге белгечләргә алга таба бик тырышлык кирәк булачак Мәрҗәйнең әсәрләре нигезендә аның кем икәнлеген халыкка җиткерү буенча. Бу билгеле булганча Мәрҗәй озак еллар буе тыелган фигура иде. Һәм әле совет идеологиясының бер чагылышы һаман да бетмәде. Рәсәйдә киресенчә без кире якка киттек, артка якка. Яңадан империя шел рухлар күтәрелә башлады. Мәрҗәни ул кысаларга сыймый беренчектә һәм ярамый торган фигура булып кала бирә. Бүгенге татарлар өчен аның иң зур кушкан өлеше заманавича татар тарихының нигезләрен салу. Мустафа Далахбарның 2нче томында ул Kazan şəhrindəki məscidlər turunda, tatarların qulamaları turunda, tatarlar kim bulğan şularını anlatırğa tırışa. Amma şunun arqılı anardan son kilgən kişilər tatar tarixinin prinsiplərin qabatlıylar, həm bu ideologiya halinə kilər. Həminimcə Türkiyə dünyada birinci bulub, birinci mərtəbə Tatarlarda şundi bir zamanavicə milli ideologiya barlıqqa kilə. Çünki Türkiyədə sonundan barlıqqa kilə. Həm şunun niyə sallıcısı Şihabuddin Mərcəni ikinci şahıs yox. Əlbəttə bir yapdan Şihabuddin Mərcəni o bilgili şəxs, onun ismini bilərlər, amma kübrət onun xidmətlərin din əxilləri bilərlər. Çünki o qərb dilində yazğan, həm onlar bik dirən, fəlsəfi, həm dini məsələlərə bağışlanğan, həm onların oxur üçün, onlar üçün əli bizdən alimlər əli mənə bugün konferansiyada aytıb uzdular, əli biz usub getməyən o dərəcəyə. Şuna görə iyi ismini bilərlər, amma onun xidmətləri tirəndən cintikləb, irənilib deyib aytıb bulmayı. Şuna görə əli bu yönəlişdə bizdən işlərimiz bik qüvvəli. Qızanışa qarşı mənə biz bir uyuşmağan uğrunu buldu. İndi əlbəttə biz diləgən idik, mənə bu konferensiya vaxtında birgə şul heykəlini aşıraq. Qızanışa qarşı əli ol heykəl əzir tügül. İnşallah bəlkə tez arada əzir bulur. Ol İski Tatar bistəsində bularga teyişir. Mərcəni ul bit king sferalarda işləyən kişi, şuna görə ul milli məqarifində nigiz saluvçularının birisi. Ul indi İslam məqarifi nigizində işləsə də şul ramklarda milli məqarifini tiziyi başlayan kişi. Şuna görə bugünkündə bizning məqarif problemaları qızğançığa qarşı Mərcəni çırına yaxınlaşa bala. Məqarif ülkəsində Rusiya Federasiyasının siyasəti Rusiya imperiyası diller siyasetine gündən-gün yaxınaya var. Şuna görə Mərcəni şalınlarda bugünkündə aktualləşə var.